Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullah, brada nanga sisa. Wi e kon na difrenti begi now ini a programa disi, dan yu o kisi difrenti begi gi difrenti okasi di de. Dyaso wan begi dya, te yu e weri wan krosi, te yu e go weri krosi, ala dei yu e weri krosi, dan yu kan taki a begi disi. Alhamdulillahi alladhi kasani hadha as-sawb wa razaqanihi min ghayri hawlin minni wala quwwatin. Dati wani taki ala grani de gi Allah, di gi mi a krosi disi fu weri. Èn a gi mi disi sondro makti, efu noso krakti fu mi sei.